Bible te koise Zechariah 2 laga 10 te ki koi ase koile tu, khushi kuribi, anondo kuribi, na ucha awaz ulai kene tai laga prashansa kuribi. Kile koile, Baba Jehovah, Parmeshwar, ami khan majote hodai karone bohibole ahi ase. Praise the Lord. Itu he aji moi laga topic ase. Ami khan laga Parmeshwar hodai ami khan logote bohibole ahi ase. Ishwar apni logote bohibole ahise. Apni tai ke bohibole jaga di kene ase na nai? Ekta homoi te jetia Ishwar jonom hoisile, etu time te tai jonom hobole jaga thaka nai. Manu pra besi bia adot hoi kene Ishwar ke jaga nadia laga kotha nohoi. Hoile bi etu time te census register kuribole besi manu tu hole jai thaka homoi te ekta ghor bi manu nathaka thaka. Etu karone Ishwar bohibole jaga napa ekta hoi kena thakise. Hoile bi aji etu homoi te Ishwar bohibole jaga dibole apni paribo na nai? Apni pari ase na nai? Apni di ase na nai? Etu dangor kotha ase. Aji juntu kotha moi apni khan laga majote rakhibole ase, etu kotha ke besi bhal para hunibi, etu apni laga jibon notun change ekta hoi jabo de. Ahibi, ami khan Isor kotha te jai jabo. Parmeshwar tu hole apni aru moi laga majote bohibole mon thaka laga ekta ase. Genesis para he ami khan jetia puri kene sai, from the book of Genesis, jetia apni aru moi puri kene sai, Ishwar tu ami khan majote bohibole mon ja laga kotha dikhi pai. Jetia Ishwar para Adam aru Eve ke banaise, Adam aru Eve ke banai kene Ishwar kile banaise koile tu, Ishwar hodai manu logote fellowship kuribole mon ja karone tai khan ke bana laga ase. Aru Ishwar hodai tai duijon logote fellowship kuri thakisile. Invisible tarika para nohoi, visible tarika para, sabole para, dekhibole para, dhoribole para, kotha ke bujibole para. Eden laga garden te Ishwar tu hole hodai manu logote thakibo karone tai para Adam aru Eve ke banaise. Sorry. Aru etu homoi te Ishwar laga desire tu ki ase bole? Tai apni aru moi logote bohibole mon jai. Ishwar laga desire tu hole apni aru moi laga majote, apni aru moi laga ghor te, apni aru moi laga jibon te bohibole mon ase. Etu ase apni aru moi ke bana Parmeshwar laga desire. Jetia manu para pap kurise, tetia Ishwar para juntu songoti kuri thakisile, etu bhangi jaise. Pap kora manu logote songoti kora tu hole alag hoi jaise. Adam aru Eve Ishwar laga kotha namani kene jetia pap kurise, etu pap kora laga homoi para apna aru moi ke bana Parmeshwar tu hole Adam aru Eve logote songoti kuribole napara hoise, fellowship kuribole napara hoise, tai khan laga majote bohibole napara hoise, tai khan laga majote ahibole napara hoise. Kile koile pap para Parmeshwar aru manu ke dur kuri dise. Ishwar besi mon dukh hoise. Aru Ishwar para ekta prophesize kurise. Saitan apni para moi laga manu ke deceive kurise. Aru moi para alag kuri dise. Hole bi manu laga ekta bacha para he apni laga itu kam ke, apni laga itu bia plan ke morai dibo, khotom kuri dibo. Aru bi Ishwar manu logote bohibole ahi jabo. Ishwar para itu prophesize kurise. Moi laga biswasi khan, Ishwar hodai he apni aru moi logote bohibole mon ja laga ekta Ishwar ase. Genesis chapter 3 laga 8 te puri saile apni tate pabe. God desire to dwell among us. Adam aru Eve ke Parmeshwar para koise, "Adam, kot ase apni? Apni ke log kuribole moi ahi ase. Apni logote bohibole moi ahi ase. Apni logote kotha kuribole moi ahi ase. Apni logote sangati kuribole moi ahi ase. Apni kot ase?" Adam para koi thake. "Apni para juntu maiki banaisile, tai para moi ke, apni para nakhabi koa laga fruit tu hole khabole dise, aru moi etu kha pichete, moi nijor janibole parise ki moi tu naked ase, etu karne moi lukai ase." Kun para koise apni naked ase? Ami khan galti kora pichete janibo parise ki moi khan naked ase. Jetia Adam aru Eve bia kam kurise, Isor laga kotha namana hoise, disobedience hoise, pap tu hole tai khan majote rajya kurise. Itu pap para he Adam aru Eve ke Isor laga presence para alag kuri dise. Adam and his wife hide themselves from the presence of the Lord. Tai khan nijor Isor laga upasthiti para harai jaise. Besi saal to ami khan itu pap te he larai kuri kena ahi ase. Itu pap para he apni aru moi ke bona ami khan laga ononto laga Baba, eternal Father logote apni aru moi laga relationship tu bhangi kena thakise. Ami khan laga eternal Father, moi khan laga srishtikarta Baba tu moi khan logote sangati kuribole kandi thakise. Hoile bi tai laga bacha khan tu pap para dur hoi kena thakise. Isor ami khan laga majote ahibo karone besi plan kurise. Hoile bi napara hoi kena thakise de. Isor hodai tai laga bacha khan logote jabole mon jai. Tai laga bacha khan logote bohibole mon jai. Isor laga desire ase tai laga manu logote thakibole. Isor laga presence tu manu ke dibole tai besi bar koshish kurise. Hodai koshish kurise. Hoile bi tai laga bacha khan ke tai laga presence te anibole napara hoi kena thakise. Isor Supreme Parmeshwar, sob para ucha Parmeshwar, tai laga usor te kun bi khara hobole napara ekta Parmeshwar tu hole humble hoise. Aru tai laga character tu hole ekdom chutu hoi jaise. Tai laga bacha khan ke bachabo karone tai chutu ekta hoi jaise. Juntu Isor laga usor te manu khan jabo napare, juntu Isor laga usor te manu khan kotha kuribo napare, juntu Isor laga pobitrota, tai laga holiness, tai laga righteousness bole iman dangor thakise, tai laga usor te papi manu khara hobo napare. Hoile bi tai laga bacha khan ke bachai dibo karone tai iman humble hoise ki tai manu para tai ke dekhibole para, manu para tai ke maribole para, manu para tai ke thukibole para, manu para tai ke ghin kuribole para, chutu ekta hoi jaise. Tai manu hobole plan kuri jaise. At the right time, thik homoi te sob manu tai ke log pabole para laga ekta homoi te Jesus come down from heaven. Sorgo para Parmeshwar prithvi te nami jaise, manu laga sarir ekta lobo karone. Parmeshwar atma ase, aru itu atma tu tai ke gao ekta lagi thakise. Aru itu gao lobo karone tai ke ekta pobitro virgin maiki ekta lagi thakise. Aru itu time te Joseph aru Mary tu hole perfect thakise. Tai laga angel ke pothaise, aru tai laga angel para Mary logote kotha kurise, Mary para itu kotha ke accept kurise, itu piche te pobitro atma para Baba Parmeshwar Mary laga womb te conceive hoise. Pobitro ekta bacha jonom noha tok tu hole papi manu ke bachabole napare. Kile mane papi manu ke bachabo karone pobitro ekta manu balidan hobo lagi thakisile. Aru pobitro ekta manu balidan hobo karone prithibi te ekjon bi thaka nai. Kile mane sob papi thakise. Kile koile mota laga seed para jiman bi bacha jonom hoi ase, etu sob papi ase. Hoile bi Isor ekta Mary laga wombs te conceive hoi kene Pavitra Atma para jonom hua tu keneka tai pavitra ase, etu moi khatra koi. Jete Pavitra Atma laga takot para Mary laga wombs te jete Isor conceive hoise, etu wombs tu hoile, bhal para hunibi, etu wombs tu hoile, etu garbha tu hoile, maiki manu laga sob para holy ase. Praise the Lord. Hallelujah. Dusra point. Maiki laga pet te juntu bacha conceive hoi, bhal para hunibi. Etu bacha laga jibon te maiki laga one drop bi khun tu hoile na jai. Bhal para hunibi. Ekta maiki laga pet te jetia bacha jonom hoi, etu jetia bacha tu hoile tate bori jai, etu wombs te maiki laga ekta drop blood bi na jai. Etu scientifically proof ase, doctor khan ke hudi sabi. Ami hudi kene koi ase de. Ekta drop bi na jai. Kun laga jai etu khun tu koile, mota laga he jai. To etu mota para conceive noha laga bacha ekta Jesus ase, Pavitra Atma, Pavitra takot para jonom hua laga ekta bacha conceive hua karone Mary laga khun ekta drop bi Isor laga gaw te nai, tai pavitra ase, holy ase, aru atma ekta to hoile gaw pai jaise. Praise the Lord. Etu gaw loi kene Isor etu prithibi te jonom hoise. Etu karone Jesus holy ase, tai divine ase, tai purely ekta fully human ase, aru tai fully divine Jesus God ase. Etu Parmeshwar manu hoi kene apni laga aru moi laga majo te aise. Tai manu hoi kene etu prithibi te naha agote tai manu laga majo te ahibole bishi try kurise. Keneka try kurise moi ekta duita kobo. Number one tu hoile, tai manu hoi kene etu prithibi te jonom noha agote tai manu laga majo te bare bar ahibole mon hoi thaka karone, tai laga bacha khan ke hodai log kuribole mon hua karone, hodai tai laga bacha khan logote sangati aru fellowship kuribole mon hua thaka karone Isor para Mount Sinai te the first time Israelis khan Isor laga presence te jaise. Etu time te Israeli manu khan Isor laga presence te khara hobole para nai. Exodus chapter 19 laga 1 para loi kene 2 te porise. Ekjon bi khara hobo pare nai. Etu ketia laga time ase koile, jetia Israelis khan Egypt para ulai kene aha 3 mahina piche laga kotha ase. Tai laga bacha khan logote Isor face to face log kuribole mon jaise. Tai laga awaz ulai kene tai laga bacha khan ke kotha kuribole mon jaise. Etu karone Israelis khan ke Mount Sinai te matise, Mosa laga leadership te. Hoile bi Isor laga usor te tai laga bacha khan khara hobole para nai. Exodus chapter 19, 16 para loi kene 19 te pori sabi. Tayar hoise Isor ke log kuribole, hoile bi para nai. Jetia tai khan Isor ke log kuribole tai laga bacha khan jaise, etu time te there was a thundering, lightning and a thick cloud koi thake. Exodus chapter 19, 16 te koise. Etu jaga te dangor thunder tu hoile aise, aru cloud tu hoile aise. Etu Mount Sinai te smoke tu hoile ulaise. Jui laga dhua nishina ulaise. Isor laga usor te kun bi khara hobole para nai. Israeli khan bhoi khaise. Israeli khan bhoi khaise. Etu jui tu dekhi kene, etu awaz tu huni kene, etu thunder tu dekhi kene, Israeli khan para koise, "Ami khan Isor laga usor te khara hobole na paribo. Tai laga awaz tu hoile ami khan hunibole na para hoi jaise." Kile? Kile koile manu khan unholy thakise, opobitro thakise. Mosa tu hoile etu time te mediator hoi kene Israeli Isor laga bacha khan laga mediator hoi kene Baba Jehovah logote kotha koise. Kile koile Baba Jehovah tu hoile tai laga bacha khan logote log kuribole para nai. Kile koile tai laga bacha khan opobitro thakise. Second time, Isor pra Mosa ke instruct kurise, "Moi karne ekta ghor banabi, tabernacle banabi. Moi tate ahibo. Moi laga manu khan logote bohibo." Aru Mosa pra Isor pra koa nishina tai pra ghor banaise, tabernacle banaise. Bhal koi thake, chutu ekta tent tu hoile banaise. Hoile bi tate bi Isor koile, tai khan laga sob bacha logote kotha kuribole napara hoi jaise. Kile koile itu tent te sob manu humabole napare. Khali dangor pujari ekta he humabole pare. Nohole dusra ekta bi humabole napara hoise. Tate bi restriction ase. Isor pra itu piche te tai laga purpose thakisile, itu tabernacle laga. Ki purpose ase koile, tai laga bacha khan logote Isor ahi kena bohi thake. Tai laga bacha khan logote Isor ahi kena thakibole, hoile bi napara hoise. Itu piche te Isor pra Solomon ke temple banabi koise. Ghor, dangor temple, pathor laga, ita laga, rod laga banabi koise. Itu laga purpose ki thakise koise koile to bale, worship kuribole, Isor ke dhanyabad dibole, aru Isor ke tai laga presence ke log pabole. Bacha khan jai kene tai ke log pabo karone itu tabernacle ekta banabi, ghor ekta banabi, temple ekta banabi koi kene Isor pra Solomon ke koise. Solomon Isor pra koa nisina he ghor banaise, temple tu banaise. Hoile bi tate bi restriction thakise. Kile koile, itu temple laga Holy of Holy Place te to bale khali high priest khan he jabole para hoise. Tai laga bacha sob jon jabole napara ekta hoi jaise. Sob jon Isor ke log pabole napara ekta hoi jaise. Tai laga bacha khan laga awaz hunibole Isor to aru bi besi kosis kurise. Ami khan log pai thake. Itu Mount Sinai, Mosa laga tabernacle, Solomon laga temple te bi Isor to bale tai laga manu sob jon laga majote bohibole napara ekta hua karone Isor pra jonom loise, apni aru moi laga majote thakibo karone. Praise the Lord. Ekta manu laga majote ahibo karone Isor itu Christmas te ekta notun kam hoise. To what happened in this Christmas? Itu Christmas te ki hoise koise koile to hoile, Isor nijor he manu hoi kene prithibi te ahi jaise. Keneka tai manu hoise, olop agote moi koi dise. Itu manu hoi kene tai apni aru moi laga majote bohibole ahi jaise. Etia to hoile Mount Sinai pra restriction nokoribo. Mosa pra bana laga itu tabernacle pra restriction nokoribo. Etia to hoile Solomon laga temple pra bi restriction nokoribo. Etia to hoile Isor sida sidi tai laga bacha logote ahi kene bohibo. Etia eku kotha pra tai ke rukhabole napara plan Isor pra banaise. Aru Isor manu hoi kene itu prithibi te jonom loise, apni aru moi laga majote thakibo karone, apni logote bohibo karone, apni logote kotha kuribo karone, apni logote berabo karone, itu karone Isor apni bhitor te ase aji. Praise the Lord. Isor apni bhitor te ase aji. Agar nai koile Isor ke loi lobi. Kun manu Isor ke aji nijor laga life te jaga dibo, itu manu laga life change hoi jabo. Apni kobo paribo, "I am a changed person." Moi transform hua ekta manu ase, moi change hua manu ekta ase. Apni aru moi laga majote tai bohibole ahibo karone tai kiman dangor sacrifice kurishe. Heaven ke thari kene namise tai laga bacha ke log kuribole. Comfort aru khushi aru ananda laga jaga thari kene tai laga bacha ke log kuribole, tai laga bacha khan ke bachabole, tai laga bacha khan ke restore kuribole, tai laga bacha laga adhikar ke dibole Isor ahi jaise. Tai manu hoi jaise. Tai laga kindness kiman dangor, tai laga morom tu kiman dangor, tai laga grace tu kiman dangor na. Itu karone Gospel John chapter 1 laga 14 te eneka koi thake. And the Word become flesh. Word matlab Jesus become flesh and live among us. Tai ami khan majo te bohi ase. And we saw his glory. Ami khan tai laga mahima dikhise. Etu glory means ki ase koile, tai laga kam ke dikhise. Tai ki ase bujibo parise. Tai kun ase dhoribo parise. Tai kun ase bhoibo parise. Taste kuribole parise. Tai laga real nature ke janibole parise. Aru ki koise koile, itu glory tu hoile, itu word tu hoile, Isor laga ekta he bacha ase. Baba laga ekta he bacha ase. Full of grace and truth. Pura hosa, hosa para bharta hua, aru anugrah para bharta hua, ekta hoi kene, manu hoi kene, apni aru moi la majo te jonom hoise. Manu koile buje na, apni aru moi nisna he, ekta body loi kene tai jonom hoise. Philippians chapter 2 laga 7 para 8 te puri. Instead, he give up everything. Sob kotha chari dise. Aru tai manu, Baba Parmeshwar laga bacha tu manu hoi kene, tai laga role tu hoile ekta servant hoi kene, tai laga kam tu hoile ekta sewa kora manu hoi kene, manu laga ekta form loi kene, itu prithibi te aise. Kile aise? Apni aru moi ke life dibole. Kile aise? Apni aru moi ke pap para bachai dibole. Kile aise? Apni aru moi laga harai kene thaka itu adhikar ke, itu authority ke aru bi back koribo karne tai itu prithibi te aise. Tai obedient hoise Calvary cross tak. Tai apni aru moi karne morise. Tai apni aru moi karne sob kotha dise. Itu Isor apni bhitor te nai koile, itu Isor ke apni laga heart ke aji jaga napai kena ase koile, kiman dukh ase na? Ete bhabna korise. Itu karne itu sal laga topic ase Emmanuel. Emmanuel laga matlab ase Isor ami khan majo te aise. Hallelujah. Jesus is inside us today. Isor heaven te bi ase, aru Isor aji apni bhitor te bi ase. Aji apni Isor ke loi kene berabole napari ase koile, kiman sal Christmas manaile bi benefit nohobo nisna lage. John chapter 14 laga 23 te koise, Jesus promised that he and the Father would come and make their home with us. Wow, kiman dangor kotha ase etu. Pori sabi to John chapter 14 laga 23 te koise, Baba Jehovah aru tai laga bacha tu hole ami khan laga majo te ahi kene ami khan laga jibon te ghor banai lobo koise. Etu karne etu gao tu hoile Ishwar laga mandir ase. Tai banai dise etu gao ke. Etu gao ke Ishwar para mandir banai loise de. Aru etu gao ke Ishwar para mandir bana karne etu gao te he Ishwar ahi kene bohibole mon jai. Praise the Lord. Aru etu gao he apni thik nai koile, etu gao he Ishwar ke receive kuribole na para ase koile, etu gao he Ishwar ke lobole na para ase koile, apni laga hope tu hoile nai de Ishwar logote. Galatians chapter 1 laga 27 te koise, Paul para koi thake, "Christ in us is the hope of glory." Ishwar ami khan logote thaka he mahima laga dangor akha ase. Galatians chapter 2 laga 20 te koise, "But Christ who live in him." Itya Ishwar moi logote bohi thake, moi logote berai thake, moi logote kotha kuri thake, moi logote age te berai. Ishwar laga kotha hosa ase. Ishwar logote majak nai de. Ishwar logote ami khan majak kuribo napare. Tai holy ase. Tai holy ase. Ajikali keneka aji ami Christmas te manai ase? The benefit of Jesus living inside us. Benefit ami bhitor te Ishwar bohi ase. Etu laga benefit tu ki ase koise koile tu hoile, ami khan pap para freedom paise, ami khan jibon pai jaise. Praise the Lord. Bible te koise, Romans chapter 8 laga verses 9 para loi kene 11 te poribi. Bible koise, "We have the Spirit of Christ dwelling within us." Itya nohole Ishwar laga atma ami laga gao bhitor te bohi And that Spirit give us life and freedom. Praise the Lord. Etu atma toh apni aru moi ke jibon dise, aru etu atma toh moi ke freedom dise. Etu Jesus ase. John chapter 10:10 te koise, tai jibon dibole aise de. Tai bachabole aise de. 1 Corinthians chapter 3 laga 16 te koise, "We are the temple of God, and the Spirit of God dwell with us." Emmanuel tu hoile, Atma Parmeshwar tu hoile, gao ekta loi kene ami khan majo te ahi kene, apni aru moi ke restore kurise, aru bi tai Atma hoi kene apni aru moi logote hodai bohi ase. 1 Corinthians chapter 3 laga 16, "We are the temple of God." Ishwar laga mandir ase. And the Spirit of God, Ishwar laga Atma, apni aru moi laga majo te bohi ase. Tai etia heaven chari kene apni logote bohibole ahi ase. Ghor dibo na nai? Jaga dibo na nai? Receive kuribo na nai? Ephesians chapter 3 laga 16 aru 17 te koise, "Christ dwell in our heart." Ishwar ami khan laga hridoy te bohi jai. 1 John chapter 4 aru 4 te koise, "Greater is he who is in us than who is in the world." Agar Parmeshwar he ami khan laga majo te ase koile, prithibi para ki kuribo paribo? Eku bi kuribo napare. Ami khan sob jon uthibo, prarthana te jabo. Hallelujah. Emmanuel Parmeshwar tu hoile apni logote bohi ase na nai, check kuri sabi. Apni logote dwell kuri ase na nai, check kuri sabi. Apni logote kotha kuri ase na nai, check kuri sabi. Check kuri sabi. Jesus living inside us. Remember, Isor ami bhitor te bohe, etu yaad kuribi. He is fully God and fully human. He is a powerful, tai ekdom takot thaka Isor ase. Tai hosa ase. Tai manu laga jibon ke badlai diye. Come, let us check ourselves. Ahibi ekbar check kuri sabo, bhabna kuri sabo. Prabhu Yishu, etu Christmas te ami logote ahi kene bohi jabi. Kali laga din nohole bi etia ulai ja laga din tu, homoi tu moi karone notun laga ekta hobole para laga hobole. Prarthana kuribo, ami ke forgiveness heart dibi, morom laga jibon dibi, apni laga nature moi ke di dibi, apni laga image tu moi ke di dibi. Isor ahibi moi logote kotha kuribi, moi logote berabi, apni laga mahima hobole dibi. Sob prarthana kuribo ahibi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Prabhu Yishu, apni kiman bi dangor Isor ase. Apni manu hoi kene ami khan laga majo te ahi kene bohi jaise. Apni manu hoi kene ami khan laga majo te hodai hodai kuribo karone, bohibo karone ahi jaise. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you.